Tita, happy birthday po. Sana po marami pa kayong birthday na dumating. Ingat po kayo palagi sa kinakain nyo kasi senior citizen na po kayo. Happy birthday, Tita Nelda. Happy 68th birthday. Enjoy your day. More birthday to come. Sana naalala nyo pa po ako. Ayun po, enjoy your day. Enjoy your day and huwag pabayaan ng sarili. Ingat po lagi. I love you, Tita. Happy birthday po ulit. From Alan, from Qatar with love. Bye-bye. 92.3 News FM. Iwanan mo na ang lumang tunog ng AM. Wanted sa radyo 5, 92.3 News FM. Wanted sa radyo. Okay, we're back sa Wanted sa radyo, kakampi ng mga inaapi. Happy 60th birthday po kay Mamang Nelda Gambe ng Barangay 186 Tala, Caloocan City. And hello po kay Mr. Allen Resuma and Jong Yaga. Hello! Good afternoon sa inyong tanan diha, especially sa Gambi family and sa ating kaarawan ngayon na si Auntie Nilda Gambe. Happy 60th birthday kanimo te. Hope ma-remember pa ko nimo the time during na Sambuanga pa mo sa tubungan na gasulsuri me with your daughter si Akilin with our friend also Eva and Christine. So hope man remember pa nimo ato. More change sa mga kay it's too long, how many years na nagkuano. Hope makasuri po sa inyo diha pohon sa Sambuanga. So I'm here karon sa Doha, Qatar for almost 17 years na po kalian sa Ginote. And once again, happy birthday. Wish you all the best and more good health and more power and stay healthy tanan sa imong life te. I miss you te. See you soon. Hopefully makasuli ko sa inyo ha. Happy birthday again. Love you te. Hi Auntie Nell! Surprise! Well, happy 60th birthday! Kung nakaila pa ka na ko, te, ako si Maya, ang friend ni Akilin from college sa mass communication. Mag-greet lang ko ng happy 60th birthday. Stay beautiful, ante. Wish you good health and more birthdays to come. Bye, ante. Hi Tita, happy 60th birthday. I wish you more birthdays to come and syempre good health and sana po magkita po tayo ulit. It's been a while po. Enjoy your special day po, Tita.